A min kha au tuah u. Mi zakip kha a tuahnak hngalhter tuah u. Thla kan cam hna lai. A le vawlei sertu kan Pa ka Pathian, sunpar liangngannak vialte nangmah ta si ti ko seh. Na fale vialte hna na kan dawt tuk i zarhkhat chung kan um kan kalnak le kan ṭhut kan dirnak ah ka Pa lam na kan hruai caah kan i lawm. Tuni zong na sinah nangmah thangṭhat dingin kan ra. Ka Pa a caan lawng pekmi si loin kan thinlung kan ruahnak zeizong vialte na sinah kan in ap. Tuni caan hmannak ah kan theih dingmi na bia siseh, hla in siseh ka Pa, kan theih tikah hin kan nunnak ah na duhnak a kawl i ka Pa na duh ningin nawlngei tein a zul khomi, a nung khomi fanu le fapa kan si khawh nakhnga kan chimhhrinh, na kan umpi ko. A tangmi kan cam vialte na kut thiang chungah kan in ap. Zeizong vialte a ngeitu Pa Pathian min in thla ka cam ka Pa ka Pathian. Amen. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi kan pektu kan biakmi kan Pathian min thiangṭha si ko seh. Bawipa nih zarhkhat chung kan rianṭuannak kan sianginn kainak cio ah a kan umpi i lam a kan hruai. Atu ni tiang zongah amah biakinn thiang ah a kan phanhter caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan dihlak i kan rak dir hna lai i Bawipa na cungah a ṭha keimah cungah a ṭha caah khan na pawngkam ummi kha Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh tiin kan thluachuah kha kan i hrawm cio hna lai. Mah dihin a kan cawisangtu Bawipa tiin Bawipa kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Bawipa cu a ṭha keimah caah. Bawipa cu a ṭha kan chungkhar caah. A ṭha. Bawipa cu a ṭha kan miphun caah. Bawipa cu a ṭha kan ram caah, a zungzal in Bawipa kan caah a ṭha. Bawipa, na min kan in thangṭhat, na dawtnak kan caah lianngan ko. Sifak santlai lomi le leidip nak a ummi kha siangpahrang hawi ah kan sertu. Thluachuah rel cawk lo na kan pek kan hrai cu a liam in liam maw Bawipa kan caah na ṭha e, na ṭha tuk e. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭha ti hi kanmah tein kawl cio hmanh hna usih. Liamcia kan nunnak cu zoh ṭhan i Bawipa ṭhatnak cu. Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong thei ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun ka nunnak a tlam tling cang ka herhmi vialte a tling cang Bawipa na hmai ah kei ka hmuh tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmuh dih cang. Jesuh a zungzal in dawtu a dong lomi dawtnak he a ka dawtu Jesuh kei caah ṭha bik tahchun ding um lo na dawtnak ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si khawh lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si khawh lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo a ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlam tling cang ka herhmi vialte a tling cang Bawipa na hmai ah kei ka hmuh tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmuh dih cang. Nei lo ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlam cang ka herhmi vialte a tling cang Bawipa na hmai ah kei ka hmuh tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ngei lo a ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlam tling cang ka herhmi vialte a tling cang Bawipa na hmai ah kei ka hmuh tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmuh dih cang. Jesuh ka lungthin in kan duh, na zaangfahnak na ka hmu lai. Nangmah tuu bangin ka ser ko. misual mi kha nang ca kan si. Tha nuam in nangmah lei kan hoi. Na lawng na hmai kha kan hmu lai. Ruahnak tung ṭha kha run ka pe. A thiang khua ka ka hmuhter tuah. Ka lung chung kha run ceuter law. Na umnak kei ca van a si. Lawmnak phundang tam hmanhsehlaw, pangpar ṭha kan hman law, ra ṭha rauhlang ah zeihmanh na zaangfahnak bantuk um lo. Ruahnak lungṭha kha run ka pe. A thiang khua kha ka hmuhter tuah. Ka lungchung kha run ceuter law. Na umnak kei ca van a si. Nangmah loin ceunak um lo. Ka lungchung kha ceuter u. Vawlei harnak ceuter ko tuah. Lawmnak vialte nang ta an si. Ruahnak lungṭha kha run ka pe. A thiang khua ka ka hmuhter tuah. Ka lungchung kha run ceuter law. Na umnak kei ca van a si. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. A hmasabik ah damnak le thluachuah rel cawk lo lam kan hruaitu kan Pathian sinah chim hmasa kan duh. Nihin Bawipa tlang thiang ah Bawipa thangṭhat dingin a phan khomi zumtu Pathian fanu fapa nan dihlak lunglawm tein kan in dawn hna. Pakhat cio Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Mithar a voikhatnak kan pumhpimi te lunglawmhnak kutbengnak he lunglawmhnak kan vun tuah ta lai. A pakhatnak ah Hakha le na kan tlawngmi Sazamah Molly Ling a si ni hi kan theih ding ahcun Dr. Hla Aung a nupi i a u kha si i a vun kan tlawng tami si. Sama Molly Ling kha na ṭhutnak hmun te vun zangfahnak te vun kan dir piak ta law. E ka le khin si. E kan i lawm. Cun a pahnihnak ah Pu Hram Thang le an nu Hakha in kan tlawngmi ṭhiamṭhiam an si. Zaangfahnak te vun kan dirpiak ta ve te u law Pu Hram Thang le an nu e ka te si. Hi bantuk te lam hla in kan ram in an kan tlong i a sunglawimi Pathian thangṭhat caan ah hin hika caan nan rak pekmi cungah kan i lawm. Bawipa nih nan tlunkalnak, nan tintuahmi cungah thlua in chuan lam in hruai ko hna seh ti kha nan sinah lunglawmhnak vun chim kan duh. Cun Sayama Ci Hliang hi Illinois ah a ummi si. Hika hin rak kan tlawng, rak kan pumpi ve. Na ṭhutnak hmun tein Sama Ci Hliang kha vun kan dirpiak ta ve law. Eh khi a hnulei ah khin si. Kan i lawm. Cun pi le leng hi ka vun thei ko lo. Na min fak in ka chim ko lai i a ruah zia kan i thiam lai. Min kan pek ning kha a fian deuh tawn lo caah Sungthloi Cin kha Sungthloi Cin na pum kho zaangfahnak te na ṭhutnak hmun te kha vun kan dir piak law Sungthloi Cin a rak i pum kho ṭhan rua lo i cu vial cu nihin i kan thei khawh tawk an si. Kan thei khawh lomi te nan um zongah kan in theih manh hna lo caah khin a ruah zia kan thiam hram u ti te kha vun nawl kan vun in duh hna. Cun nihin kan pulpit le Bawipa zanriah hi Pu Tluang Lian Thang le Pi Phun Cer nih hringtu an nu Pi Ni Dang kum 74 tlin lunglawmhnak caah siseh, an fapa Van Dawt Thang kum 12 tlin lunglawmhnak caah Pathian sinah an pekmi si. Bawipa nih an chungkhar hmai len ṭuan kawlnak ah thluachuah za he lam in hruai ko hna seh ti kha nan sinah vun chim kan duh. Lawmhpinak ah kan kut vun beng piak ta hna usih. Cun lawmhnak ṭhiamṭhiam kan chungtel chungin Pu Ni To te an fa upabik Van Cer Cin Master of Public Health in degree a kan lakpiak i cu chungah atu Indiana i public health ah khin rian a tlai colh. Cu chung i a hmuh hmasami a lakha chungin building thar caah 500, children ministry caah 500, youth ministry caah 500, nubu caah 500 tiin a pek. Cucu pakhat cun Pu Lungnawl Cio a darling Pi Parkhin Mawi Aa Cio nu nih mission caah tiin dollar 200 a pek. Lunglawmhnak caah kan kut vun beng piak ta hna usih. Bawipa nih a thar in thluachuahnak he lam in hruai chin ko hna seh ti kha nan sinah lunglawmhnak vun chim kan duh. Vawlei si caah kan hrial kho lo thihnak kan tong lengmang. Cu chungah kan chungtel chungin kan pa Reverend Daddy Sui nih a kan liamtak i Monday ah Khrihfabu nih timhtuah ning tein a dang dawn khan ti um lo tein thlan a tla kho. Pathian nih kan umpi lam a kan hruai ti a kan theih caah Pathian sinah kan i lawm. Chungkhar thla campiak rih hna usih ti kha vun sawm kan in duh hna. Cun kan chungtel Pu Cio Hlun i a u Pu Noel kum 75 nih Hakha in siseh, cun Pu Lian Cio i hringtu a nu Pi Dawt Pen kum 90 nih Nabual khua in siseh, cun Pu Sung Ngun i a u Pu Tin Peng Kansas City in siseh an kan thihtak ti thawng kan theih i cu chungah ṭhutpinak zong kan ngei cang ko hna bu ah Pu Sung In a u hi thaizing Monday ah hin Kansas City ah thlan tlak ding si caah atu hi pastor pakhat tal kalpi lo cu kan ti Reverend Lal Cung Oi nih atu amaka cun a kalpi lio hna si. Ngaihchiatnak a tongmi hna chungkhar caah kan thlacamnak tein theih hna usih ti kha hika hmun hin vun chim kan duh. Cun thawngthanhnak lei ah kan vun luh hlan te ah pakhat te lunglawmhnak nihin hi vuidang Sunday he cun lo lo kan sen kan sen dih. A zoh ai dawh ngaingai. Laimi hi ca le bia in siseh holh le hnipuan in Pathian nih dang tein thluachuah a kan pek vemi kan si. Cu kan nunphung cu nizan suimilam pali in pasarih tiang hika hin nunphung le zatlang cawlcanghnak in sunglawi taktak in idol taktak in an kan hrui. Ka theih tawk le ka hmuh tawk ahcun USA ah hin nizan kan hruimi tluk in a nuam le idol a tling ka hmu bal hna lo. Cucaah cu nunphung chairman in siseh a ṭuan hawi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Tunu hmailei nan kan hruainak zongah Bawipa nih nungpi hna seh, thluachuahnak in pe hna seh, kan nunphung hi kilkamh le kilven i zuam zungzal hna usih. Sunglawi khawh chungin hi bantukin hmanpi kan zuam zungzal u ti langhternak ah kan kut vun beng piak ta ko hna usih. Kan i lawm. Cun nihin zong hi nunphung le Sunday in Pathian thangṭhatnak a si. Anmah ṭhiamṭhiam nih an kan hruai, kan i lawm. Cun chungtel vialte nihin ah kan thuam tein Bawipa nih kan pekmi kan thuam tein tling tein dawh tein biakinn a phanmi vialte dihlak cungah kan i lawm. Hmailei ahcun hi bantuk i kanmah le nunphung tein Pathian kan thangṭhat caan ahcun kan lai thuam tein tling tein chuak khawh hi i zuam hram cio hna usih ti zong kha cu vun sawm le vun chim kan duh. Thawngthanhnak lei ah kan hnu zarh Sunday kha September a zar donghnak EC meeting tuah ding tiah thawngthanh le timtuah a si ko bu ah ruah lo piin cancel a si i a ruang cu hika ruak kan i hunh caah a si. Cucaah tu thla October ni 27 i va tuah ṭhan dingmi ah khin atutan kan cancel mi chungah laklawhnak tete tete um caah ni 27 kha va phanh ṭhan lo cun tuzarh kan hnu thla i kan cancel mi zong kha peh ṭhan lem lo tuin October ni 20 mah cu ECU chungtel vialte nih vun kan cin ken piak u law October ni 20 ah October thladongh ca he kan hnu zarh i kan cancel mi he a pahnih fonh in EC meeting um lai ka nawl ṭhan. October ni 20 ah EC meeting um lai ti kha vun nawl ṭhan kan duhnak kan duhmi si. Cun tipil innak kan thanh lengmang mi nizan ah vuikhatnak cawnpiak a si cang i a vui hnihnak ah vui thumnak a tang i a vui hnihnak cu October ni 12 ah a si lai i a vui thumnak cu October ni 19 a si lai. Pahra zing pahra in zanlei pahnih lengmang tiang a si. Kan fale tipil a ingmi hna philh lo tein cu nu le pa zong nih nan fale tipil a ing dingmi kha kha ka fa philh lai ci tiah remind rak kan tuah piak tawn u ti zong kha vun chim kan duh. Cun tuthla October ni 25 le ni 26 khi Bible Conference ICBC nih a tuah lai. Cu Bible Conference cu nan theih bantukin Khrihfa cu Bible lo in a nung kho kan si lo caah Bible hi thei deuh, hngal deuh hi kan zumhnak ah nitin kan nunnak ah a biapi ngaingaimi si bantukin atutan Bible Conference ni hnih ah hi chungah hin rianṭuanmi vialte a khonh a la kho vial hi cu kan lak piak hram u law Bible Conference chung i ni 25 le ni 26 te ah hin cun kan dihlak a hlung lai ngai in Bible Conference kai i zuam hram cio hna usih tiah hika hmun hin vun sawm kan in duh hna. Cun worship na an ti anmah nih an thanh ṭhan te ko lai. November ni 15 ah khin tuah an tuah an timi cucu pahnih in a si. LEKBK kan timi Lawngtlai lei nih khin ICBC Khrihfabu pi hi an civui an kan sawm i midang kal kho kan si lo caah kan mino kan fale tu hi hlaremh bu in nan kal kho lai maw tiah kan ti hna. Tu hi kal an i tim i cucu Khrihfabu nih an tlunkalnak vialte a rinh hna lai. Cu tlunkal pah cun atu lio i kan ram har he ai tong lio mi chungah kan um caah hin a luancia kum hnih thum i a trip to homeland timi kan rak tuah i vui khat te lawng kan tuah i COVID nih vun kan den i kan vun peh kho lomi kha tutan ah hin LEKBK civui choir hlaremh bu kalpa in a trip to homeland timi kha kan ram ah an va luh khawh tawk zeimawzat an va lut lai i cucaah cun thla campi a kan hau. Cu ah cu he cu kong he pehtlai in me fund an kawlmi si. Ticket pakhat ah single kha fang 20 in an in zorh hna lai i family kha 30 in an in zorh hna lai tikah kan Khrihfabu ta si, kan Khrihfabu kan fale Lawngtlai le Laitlang an tlunkalnak si ti ruah bu tein el hniannak um lo tein ticket kha cawk cio rak i zuam hram u ti kha hika hmun vun chim kan duh i anmah zong nih a herh le an vun nawlh ṭhan te ṭhiamṭhiam lai. Cun hmaizarh khi thla ni 12, hmaizarh zarhteni khi thla ni 12 a si lai i cu ahcun nu bu le pa bu pahnih fonh in picnic an kan tuahpi lai. Tlunnak tlunkalnak a ngei lomi paohpaoh kha biakinn ah suimilam zing 9 ah nan phan hna lai i hika ah hin upa te nih kalpinak dingah an tawlrel lai. Tlunkalnak a ngeimi paohpaoh cu mah le mawṭaw tein tlunkal a si lai i rawl i ken a hau lai lo, ti zong ken hau lai lo. Nu bu he pa bu he fonhmi nih ei le din le herhhai vialte cu an in rinh hna lai ti kha thawngthanh kan in duh hna. Cun keimah thawng ka thanh dih in mino nih caan tawi tein thanh an vun i zuam lai. Cun nizan i sunglawi ngan kan tuahpiakmi chungin khuaruahhar ngaimi cu pa bu len siseh, nunphung zatlang len seh, an fialmi hna nih thaw taktak in sathluak free bakin mah vialte biakinn khat in a chuakmi khan kan dangh. Mah vialte nih khim te kan ei hnu ah a tampi a hlei rih i ma cu tui kitchen ah coka ah khin um to box coka kan chiah ṭhiamṭhiam i a duhmi paohpaoh nih to box in kha sathluak a hleimi vialte kha inn lei ah ṭinpi cio khawh si ti kha thawngthanh kan in duh hna. Atu lio te hin kan mino EC chungin minung pariat CBCUSA, CBCUSA EC meeting ah atu hi an kal lio si. An ca zongah thlacamnak he bawm hna usih law tluang tein an rak kir ṭhan khawh nakhnga ti kha thawngthanh kan vun duh. Kan hrelhmi um sual ahcun thawngthanhnak kan vun ngei ṭhan te lai. Cu vial si lai, tampi kan i lawm. Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Atu a ra laimi October ni 33 hi Pastor Appreciation Ni a si lai. Tukum cu kan tuah bal lomi thil pakhat tuah kan i tim i mah cu kan pastor te ca lawng bak ah thlacamnak kan i tim i mah program hi mino nih hruai a si lai i kan nu le kan pa zong na kan telpi khawhnak lai kan in sawm hna. A caan cu zingka nazi 8 in zingka nazi 9 tiang a si lai. Cun kan tuah tawnmi pakhat dawtnak laksawng zong kha tuah ṭhiam kan i tim i mah dawtnak laksawng cu hallway ah khin mino nih kan nan hngah hna lai i maka ah khan nan dawtnak laksawng te zong khan nan rak put khawh ti kha chim ka duh. Atu pum dih zongah khan box ten kan chiah lai. Mah dih cun hmai zarh zarhpini zingka zongah khan mah box te zong kha mino nih kan hngah ṭhiam lai i nan dawtnak laksawng te he khan nan rak ra chih lai timi kha sawm kan duh hna. Cash siseh, Zelle siseh, check zong in kan let khan ko timi te kha chimh ka duh. Mah vial si ka lawm. Cathiang ka van rel hmasa lai. Amos a ngan 4, a hme 4 in 6 tiang. Bethel ah ra u law ra sual u. Gilgal ah ra u law sual chinchin u. Zing fate in nan raithawinak kha rak pu u. Nan cheuhra cheukhat kha nithum dan lengmang ah rak chuahpi u. Thilnu cawhmi lawmhnak changreu kha rak pu hna u. Mah lungtho tein pekchanhmi thawhlawm cu pechan u, tiah zapi thanh hna u. Zeicahtiah nannih Israel mi nih nan tuah duhmi tham cu thil a ningcang te i tuah ceo kha pei a si ko cu. Hihi Bawipa bia hrimhrim a si. Pakhat ka van rel rih lai. Hakai ngan pahnih a hme 12 in 19 tiang kha ka van rel lai. Mi pakhatkhat nih Pathian sin pekmi sathiang kha a puan tlangbil chungah i fun sehlaw a puan par nih cun cheu a puan par nih cun changreu maw, sachumhmi maw, misurhang maw, chiti maw, rawl zei paoh zong maw, hei tawng sehlaw cu tikah a tonghmi rawl cu a thiang ah a canter lai maw tiin hal tuah hna. Cucu a hal hna tikah tlangbawi hna nih cun a thiang lai lo an ti. Cun Hagai nih cun mi pakhatkhat nih miruak tawng sehlaw, cun hi rawl pakhatkhat hi tawng hna sehlaw, cu rawl cu cuni cun a thurter hna lai maw tiah a ti. Tlangbawi hna nih cun a thurter lai an ti. Cun Hagai nih cun Bawipa nih cu bantukin hi mi hna ka hmaika i a ummi miphun le an kut nih a tuahmi rian vialte hi an si i an ka pekchanhmi hi a thiang lomi an si a ti, tiah a ti. Asinain nihin ni, ni thawk in hmailei ah a tlung dingmi thil hi ruat hmanh u. Bawipa biakinn chungah lung pakhat kha lungdang pakhat cung i nan chawnh hlanah khan zeitindah nan rak um? Rawl pumhnak, rawl pumhmi kha phorhkul a si lai tiah nan ruahmi ah khan phorhhra lawng a rak um. Mitsur hang nennak khor umpu 50 a um lai tiah nan fuhmi ah 20 lawng a rak um. Nannih nan kumvui rawl vialte cu rocarnak le hrihhrai le rial in ka den hna. Sihmanhsehlaw keimah lei ah kirnak lungthin nan ngei hlei lo, tiah Bawipa nih a ti. Nihin ni thawk hin hmailei cu ṭha tein ruat cang tuah u. Thlakua thla ni 20 le nili ni thawk hin Bawipa biakinn hram nan bunh ni thawk hin ruat cang tuah u. Rawlruk ah thlaici ca hmanh a um ti lo i mitsur ruang le theipi kung le taleti kung le olive kung ah thei zeihmanh a tlai rih lo nain atu thawk in hmailei cu thluachuah kan pek cang hna lai tiah Bawipa nih a ti. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Thla kan cam lai. A thiang, a thiang, a thiang tiah vancung mithiang mi hna nih an thangṭhat zungzalmi cungnung bik lianngan bik kan biak kan Pathian na min thiang kan i thangṭhat. Bawipa, nihin na thawh ṭhan ni thiang chungah Bawipa na fale hi tizet hi Bawipa na hmaika kan ra i Bawipa kanmah tuah salnak pakhat hmanh ai tel lo, kan tuah khawhmi thil zeihmanh a um lo. Sihmanhsehlaw na thluachuahnak tampi na kan pekmi chungah a lam kip in kan van putmi thluachuah theipar vialte hna cu atu ah Bawipa nangmah sinah kan i chanh cang. Bawipa, kan i pekmi theitlai hna hi a thiang tiah Bawipa nangmah mithmuh ah a thiangmi um ahcun Bawipa nangmah nih thlua kan chuahpiak law a petu hna cungah Bawipa na biakam bantukin na thluachuahnak Bawipa nangmah nih kan pekpiak ko sawh tiah na Fapa Jesuh Khrih min in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sertu zingnu nih miphun tling ah ser vemi Chin miphun kan si. Nunphung ca le holh ram ngei vemi kan si. Kanmah nih sunsak upat kan herh. Pathian pek kan ca kan holh kan nunphung kilven zohkhenh ṭhanchoter kan rian a si. Kan ram le miphun ṭhanchoternak rian zong hawi dawt nang le kei kan rian a si. Lungkhat tein hmai kan nor ṭi ahcun miphun dang hna van hai lo kan si lai. Bawipa nih pekmi kan ram dawte ti ram dawtnak thinlung put he sersiam chin hna usih. Kan ram kan kilven hi kan miphun kilven si kha philh hna. Pathian pekmi kan ca kan holh kan nunphung kilven zohkhenh ṭhanchoter kan rian a si. Kan ram le miphun ṭhanchoternak rian zong hawi dawt nang le kei kan rian a si. Lungkhat tein hmai kan nor ṭi ahcun miphun dang hna van hai lo kan si lai. Pathian pekmi kan ca kan holh kan nunphung kilven zohkhenh ṭhanchoter kan rian a si. Kan ram le miphun ṭhanchoternak rian zong hawi dawt nang le kei kan rian a si. Lungkhat tein hmai kan nor ṭi ahcun miphun dang hna van hai lo kan si lai. Miphun dang hna van hai lo kan si lai. Miphun dang hna van hai lo kan si lai. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Ni thaizing nunphung le zatlang zarhpini kan nunphung sunsak ni ah Pathian bia nan hmaika chim kho dingin damnak a ka pe i hi bangin kan dihlak hmunkhat te ah amah biakinn thiang ah lam a kan hruaitu kan Pathian min hmasa bik ah thangṭhat um ko seh. Kan dihlak ruahṭi ding i ka thimmi Baibal ka vun rel hmasa lai. Korin cakuat pakhatnak a ngan pakua a hme 19 in 23 tiang hi a si lai. Korin kuat khat a ngan pakua a hme 19 in 23. Kei cu miluat ka si. Aho sal hmanh ka si lo. Asinain mi tam deuh ka lak khawh hna nakhnga tiin mi kip sal ah kaa ser. Judah mi lak i ka ṭuan tikah Judah mi cu ka lak khawh hna nakhnga Judah mi bantukin ka um. Cun Moses nawlbia tang i a ummi hna sin ka ṭuan tikah anmah cu ka lak khawh hna nakhnga nawlbia tangah cun ka um lo nain a um bantukin ka um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Judah mi hna phung leng i a ummi Jentail mi hna sin i ka ṭuan tikah Jentail mi cu ka lak khawh hna nakhnga Jentail mi bantukin ka um. Cuti ti tikah Pathian nawlbia kha ka zul lo tinak a si lo. A ngaingai ti ahcun Khrih nawlbia tangah pei ka um cu. Zumhnak lei i a dermi hna sinah anmah cu ka lak khawh hna nakhnga anmah bantukin anmah bantuk i a dermi ah kaa cang. Cucaah zeimaw ti tal in ka khamh kho hna hnga maw tiin mikip sinah an sining paoh in ka um ve. Hi vialte hi Hi vialte hitiin ka tuah cu thawngṭha ruangah khan a si. Cu thawngṭha cu mi vialte ka hrawm khawh hna nakhnga ka duh caah a si. Cu thawngṭha cu mi vialte ka hrawm khawh nakhnga ding caah ka duh caah a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah tharin thlua kan chuahpiak ko seh. Zeidang hlan ah lawmhnak bia vun chim hmasa ka duh. Nizan ah sunglawi taktak in kan nunphung sunlawihnak, sunsaknak, thopuai tiah kan ti i nunphung le zatlang committee hruainak in kan tuah i kan nu le kan pa Khrihfabu i u le nau hawi le kom tampi nan chuak i sunglawi taktak in caan kan hmang. A re theimi nunphung le zatlang committee kan hruaitu vialte cungah lunglawmhnak keimah pumpak zongin vun langhter ka duh. Cun nizan i kan program tlam a tlin khawhnak hnga ding caah ministry kip committee kip nunphung le zatlang nih bawmh an in hal hna i ei le din in siseh kan laam le kan hlasak le kan program a dihlak lentecelhnak in siseh tlamtling tein nanmah le nan zawn cio ṭuanvo nan rak laknak thawngin dawh taktak le sullam ngei in nizan caan kan hman khawhmi kha si. Bawipa nih thluachuah za he lam in hruai cio hna seh law hmailei zongah hi bantuk tein lungrual tein Khrihfabu ah cawlcangh khawh i zuam cio hna usih ti kha lunglawmhnak chim pah in vun in sawm kaan duhmi hna a si. Nihin ah hin tlang ka tarmi hi biahalnak in ka tar i nanmah le nanmah zong biahalnak nan i tuah cio ṭheo lai tiah ka ruah. Kan vun chim lai i a donghnak ah bia kan fun khawh a si si ahcun biahalnak in maw kan donghter lai asiloah zeitin in dah kan donghter ning a si lai ti kha lungsau deuh tein hngah khawh vun i zuam dingah kaan sawm hna. Biahalnak question mark cu ka tuah. Thawngṭha maw nunphung tiah ka ti. Hihi biahalnak in ka thawk caah hi biahalnak ka tuah caah hin nanmah le nanmah biahalnak nan i tuah ve i nan vun leh ding a si men lai tiah ka ruahmi cu ani thaizing ah hin thawngṭha maw nunphung tiin pakhat chingchang i thim u tiah a kan fial ko lo maw tiah a ruatmi nan um men lai. I cucu ka chim duhmi si dih lem loin a biahalnak te question mark ka tuahmi tu kha vun i ruah dingah sawm kaan duhmi hna a si. Thong hnih le kum 12 ah khan PhD ka kai i a donghnak kum i ca ṭial ding dissertation ṭial dingah research ka rak tuah i ICBC zongah hin ka rak lut. Laimi Khrihfabu buruk ah ka lut i kan research tuah ning i phung an kan serpiak ning in kum thum a lonh hnu ahcun kha kan tuahnak kong kha a Khrihfabu min zong a minung zong chim khawh a si cang ti si. Cu hlan kha cu ka cauk chung zongah ka langhter lo. ICBC ah ka lut. Cun Indiana ah hin Falam Khrihfabu zongah ka lut. Cun a dangdang zongah ka lut i Dallas lei Texas lei zongah khin Khrihfabu ka lut i biahalnak ka rak tuahmi pakhat aa telmi cu Laimi Khrihfabu nih ramthumnak kan phanh hnu ah hin kan nunphung hi kan kilven a herh maw? Cu nunphung kilvennak ah cun Khrihfabu hi zeitindah ṭuanvo a ngeih timi hi ka rak halmi a si. Mi tam deuh nih an ka lehmi cu kan nunphung cu kan kilven a hau bak. Kan dirkamh a hau bak ti a si. I cucaah cun biahalnak a dang a ummi cu thawngṭha maw nunphung zeidah naa thim hnga tiah biahalnak um sehlaw zeitindah kan leh hnga timi biahalnak hi si. Thim ding khi va si sehlaw zeidah naa thim hnga? Thawngṭha maw naa thim lai asiloah nunphung dah? Cu bantuk i thim ding phun cu tah a si maw si lo ti khi ni thaizing ah vun i ruah ding ah sawm kaan duhmi hna a si. Kan Khrihfabu constitution i dal hnihnak i palinak ah kan ngeihmi cu tunai hla kan sakmi zong kha hlaphuahtu nih hin kan constitution kha a vun zohmi si tiah ka ruah. Kan nunphung ca le holh, bia le hla kilven, tharchuah le ṭhanchoter hi Khrihfabu pi kan i tinhmi kan constitution a ummi si. I cuti si ahcun zeitindah kan nunphung le kan ca le kan holh le kan bia le kan hla hna hi kan kilven lai ti hi ruah ding cu a si. Ram thumnak ah kan um, ram ṭhangcho ah kan um, miphun ngan lakah kan um, nunphung a ṭhawng tukmi lakah kan um tikah kan nunphung hi zeitindah kan kilven lai ti hi ruah lo awk a ṭha lomi cu si. Asiloah hnabei dong in a zeiti paoh in va si ko seh tiin maw kan um lai ti a um. America ah 1960 70s hrawnghrang ah hin scholars pawl nih ruahnak an rak chuah i sociologist pawl nih an chimmi pakhat cu America cu melting pot tiah an ti i phundang kan chim ahcun vawleicung khuazakip i miphun kip kan i cawhnak nunphung kip aa cawhnak holh phun zakip aa cawhnak a si caah hi America society pi hi cu um chung i zei paoh te kan sanh dih i sa zong ti vei ah thing thinghnah zong a zeizong te kha kan senh dih i kan chuan thluahmah mi bantuk aa cawhhrup in khua a sami kan si tiah an ti. Cu nih a hei chim duhmi cu America na phak hnu ahcun na nunphung kha heh tiah kilven le tlaih le na nunphung kong ah khan buai tuk lem hlah. Zapi sin hin i cawh ve ko law mah cucu melting pot chungah cun aa sersiammi kha a va um te ko lai ma cu tu cu bawh ko ti khi a tlangpi cun an chim duhmi si. Cucu tah kan nih kan dirhmun le kan duhmi si maw si lo ti hi nihin bantuk nunphung le zatlang ni ah hin ruah ding ah sawm kan duhmi hna si. Ti si ahcun thawngṭha maw nunphung tiah kan ti tikah thawngṭha zeidah a si ti hi tawitein a sullam te vun zoh ta hmanh usih law. Thawngṭha kan timi cu Pathian nih Fapa Jesuh Khrih kha vailam cungah thihnak a inter i cu Fapa Jesuh Khrih vailam a thihnak thawngin a kan khamhnak le a kan dawtnak hmanthlak a si. Cucu Baibal nih a kan chim i a fiang ngaingaimi a si. Johan thawngṭha ngan pathum he 16 Pathian nih vawlei kha a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. I cu thawngṭha cu a man a sung tukmi amah Khrih thisen thawngin kan hmuhmi Pathian laksawng amah vel thawngin kan hmuhmi si ti kha Efesa cakuat 2:8 chungah a kan chimh. Cucaah cun Paul nih a timi cu zumtu cu a man in cawkmi nan si tiah a kan ti. Korin kuat khat 7:23 chungah. I cu thawngṭha cu Rom 1:16 chungah cun Paul nih ka zahpi lo. Khuazei ka ka kalnak poah hi thawngṭha hi fek tein kaa tlaih lai i hi thawngṭha hi ka kilven lai i hi thawngṭha hi ka aupi lai. Hi thawngṭha hi Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha hi pakhatnak ah ka nunnak ah ka chiah zungzal lai ti kha Paul i a dirhmun a si. Nunphung kan timi hi a sullam a kau ngaingaimi a si. Sihmanhsehlaw a tawinak in kan chim a si si ahcun nunphung kan timi cu mibu i kan nunning a way of life tiah kan timi kan nuncan ning, kan thilthuam aa tel, kan biaknak aa tel, kan phung le lam aa tel, kan nuncan, kan ziaza, kan ca le kan holh, kan i hruk-aih ning, kan zungthiamnak kan timi hihi kan thilthuam aa dawh tukmi ah hin kan zungthiamnak timi kan nu le hna i an zungthiamnak aa dawh tukmi a um. Cucu nunphung i a hei kan hmuhsakmi kan nunning, kan way of life kan timi hi a si. I cu nunphung cu hlathlaitu pawl nih hin an hlathlai tikah pakhat an chuahpimi cu nunphung hi zei bantuk hmun nunphung hmanh a hmunmi a um lo tiah an ti. Nunphung cu aa thleng lengmangmi a si ti hi a si. Mirang holh van i hlan ta usilaw culture is dynamic tiah an ti. Cucaah cun nihin ah hin i zoh hna hmanh usilaw hlan lio kan pipu hna i beer an rak i keih i lupawng an i ponh i puan an rak i eih ning le nihin i kan i hruk aih ning hi aa khat hrimhrim lo. Nunphung cu a ṭhangchomi a si, aa thlengmi a si, dynamic a si, a nungmi a si. Puan kan i ei ning zong hi tu ah hin hiti keimah bantuk aa eh na, hiti a siar lei aa bat na, a ṭem i aa ṭem na ti bantuk kan si. Nunphung kan timi hi aa thleng lengmangmi a si. Cu aa thleng lengmangmi, a ṭhangchomi, a nungmi nunphung le atu Jesuh Khrih thawngṭha tiah kan timi hi hitihin an kalṭi tikah asilole kan zohṭi hna tikah hin nihin ah thawngṭha maw nunphung tiah kan ti tikah pakhat chingchang kha kan i thim lai ti hi ka ti duhnak a si lo. A thawngṭha hi Paul nih ka zahpi lo a ti, thawngṭha hi pakhatnak ah ka chiah tiah a ti caah nunphung kha zei ah kan rel lai lo i nunphung kha kan daithlanh lai tiah ka tinak a si lo. I sihmanhsehlaw cu biahalnak cu zeitindah nang le kei nih kan ruah ve ti hi vun in sawm kaan duhmi hna a si. Thongkhat cu 50 hrawnghrang ah hin America i theologian minthang a simi H. Richard Niebuhr timi pa nih hin cauk pakhat a rak ṭial i nihin ni tiang zong ah hin Bible sianginn kainak paohpaoh ah rel lengmangmi cauk a si. Classic Christ and Culture tiah a ti. Khrih le nunphung tiah a ti. Cu ahcun Christ, Jesuh Khrih silole thawngṭha le nunphung an i pehtlaih ning hi hmanthlak panga in a langhtermi um. Tawi tein ka vun langhter hmanh lai. A pakhatnak hmanthlak cu Christ against culture tiah a ti. Thawngṭha cu vawlei nunphung he aa kalhmi a si timi hmanthlak a langhter. Hi vawlei he aa pehtlaimi paohpaoh cu a thurhnawmmi a si, sualnak thil a si caah Khrihfa cu vawlei he kan i cawh awk a si lo timi hmanthlak silole cu ti mit cun nunphung le thawngṭha a cuanmi hi an um tiah a ti. Hi ruahnak hi hlan kan missionary pawl nih tlaihtleng ah an rak i tlaih ngaingaimi le an hman ngaingaimi a si. Cucaah cun kanmah kan ram zong ah hin missionary pawl an ra i Khrih thawngṭha, Khrihfa phung tiah an timi kha an kan chim i cuticun kan pi kan pu hna kha thawngṭha cu an cohlan tikah Lai phung in Khrihfa phung ah aa ṭhial tiah an ti i an min zong mi tampi cu an rak thlen hna. Khrihfa min an pek hna. Mah hihi ruahnak hi Christ against culture timi thawngṭha cu nunphung he aa kalhmi a si. Khrihfa cu hi vawlei nih a ngeihmi nunphung le vawlei thil he hin kan i ṭhen awk a si. Kan i cawhhrup awk a si lo timi ruahnak a si. A pahnihnak hmanthlak cu Christ of culture tiah a ti i nunphung cu Pathian pekmi a si. Jesuh Khrih amah hrimhrim zong kha Judah nunphung chungah a chuak i a ṭhangmi a si. Hihi ruahnak aa tlaihmi pawl hi Niebuhr nih a timi hna cu nunphung Khrihfa tiah a ti hna i culture Christian tiah a ti hna i annih cu nunphung a ṭhatnak cun vawlei ṭhanchonak kha biapi ah an chiah caah thawngṭha kha hi pawl nih hin duhsah tein an filter a ti. Phundang kan chim ahcun nunphung le ṭhanchonak le vawlei thil kong kha biapi ah an chiah tikah thawngṭha kha an daithlanh tiah a ti. Pathumnak cu Christ above culture tiah a ti. Nunphung cu a ṭha ko nain thawngṭha nih a remh i a ṭhanchoter a hau tiah a ti. I cucu nih hin ahhin kan constitution zong hi kan i sermi a donghnak te ṭhanchoter timi a hei chim duhnak zong kha si kho men. Phundang cun nunphung cu thawngṭha tangah a um tinak a si. Hi ruahnak aa tlaihmi nih hin biaknak kha sang tuk ah an vun thlir ve i nunphung cungah khan fak deuh in nawlngeihnak an hman tawn tikah a donghnak ahcun nunphung le biaknak kha cawhhrup tuk in a kal i thawngṭha hi zeidah a si, nunphung hi tah zeidah a si timi zong khi ṭhen awk ṭhalo bantukin a um tikah laklawhnak a um tawn ti si. A palinak cu Christ and culture in paradox tiah a ti i nunphung cu a ṭha ko nain sualnak nih a mui a chiatter. I cucaah cun thawngṭha le nunphung cu an i dang ko nain ṭhen awk ṭha loin aa tlaimi an si. Cucaah thawngṭha nih hin nunphung a chiami kha a hloh i a ṭhami kha aa lak a hau tiah an ti. A panganak hmanthlak cu Christ the transformer of culture tiah a ti. Nunphung cu a ṭha ko nain sualnak nih a thurter. Cucaah thawngṭha nih nunphung cu Pathian sunparnak caah a remh i a ṭhanchoter a herh tiah a ti. Ka zawn ah vun langhter ka duhmi cu nihin ah thawngṭha le nunphung asilole kan nunphung sunsaknak tiah kan timi le nunphung kilvennak tiah kan ti tikah hin cu thawngṭha he kan zohṭi tikah zeitindah nihin ah hin kar kan hlan lai i zeitindah Khrihfabu nih hin zeitindah kan miphun nih hin cu thawngṭha le nunphung an i pehtlaihnak cu kan nunnak ah sullam kan ngeihter lai ti hi kan ruah dingah sawm kan duhmi hna cu si. Bible kan relmi kan zoh a si si ahcun Paul nih a timi cu thawngṭha cu mi vialte sinah ka phuan khawh nakhnga Judah mi sin ka um tikah Judah mi bantukin ka nung. Jentail mi sin ka um tikah anmah Jentail mi bantukin ka nung tiah a ti. Hihi phundang in kan chim a si si ahcun missionary mission rianṭuannak i tlaihtleng pakhat mission theology kan timi ah aa telmi a si. Missionary nih mission rianṭuan tik i thlah an si tikah tahchunhnak ah Africa ram ah an va kal tikah Asia ram ah an rak kal tikah hmasa bik i an zohmi cu an nunphung kha an zoh i cu an nunphung chungah cun zei hi dah thawngṭha phuannak ding ca i hmunhma le a remmi a si timi kha an zoh i Tahchunhnak ah Kawlram i missionary a rak phan hmasami Adoniram Judson 1800 kum 33 i a rak phanh lio ah hin a phanh ka in kum thum chung hi Kawl ca a rak cawng. Kawl holh Kawl ca a rak cawng. Cucaah cun hika zawn hi ca le holh kan timi hi a si. A ruang cu Kawlram mi hna sinah khan Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha phuan khawhnak ding caah an ca le an holh kha a thiam lo ahcun a si kho lo ti kha fiang tuk in a hngalh tikah Judson nih cun Kawl ca cu a cawn i Kawl holh zong kha a cawn i cuticun Kawlram i Kawl miphun i ca le holh zong kha a hun ṭhanchoter i upa deuh nih cun hika ah hin kan hngalh dihmi si Kawlram ah guide the guide dictionary timi mi tampi nih kan hmanmi dictionary cauk nganpi zong a rak chuah i cun atu i Kawl Bible kan timi zong khi Judson nih a rak lehmi a si i hihi mission rian ṭuan tikah mission strategy hmanmi nunphung a ummi kha zeitindah kan hman thiam lai ti kha si. Paul nih hin Judah mi hna sin i ka um tikah anmah bantukin ka um. Gentile mi hna sin i ka um tikah anmah bantukin ka um i cuti ka tuahnak le cuti ka umnak cu thawngṭha kha an sinah ka phuan khawh nakhnga ding caah le thawngṭha kha an sinah an chungah lut lakin ka chim khawh nakhnga ding caah a si ti a si. Biahalnak a ummi cu nihin ah hin kan nunphung hi zeitindah kan kilven lai? Kan nunphung kilven ding cu a fiangmi a si. Cun nihin ah kan nunphung kan kilven lai kan ti tikah kan nunphung lakah hin zei bantuk hi dah kan kilven lai? Kan holh maw? Kan ca maw? Kan thilthuam maw? Kan puai le kan laam maw? Asilole kan i ṭhitumnak phung maw? Kan nunphung kilvennak ahhin Khrihfabu i kan ṭuanvo hi tah zeidah a si, zei vial dah a si ti hi biahalnak kan ngeih dingah a biapi rua tiah ka ruah. Khrihfabu nih hin biapi ah kan chiah awk a si ko rua tiah ka ruahmi cu thawngṭha biatak thawngṭha biatak hi kan fale hna kan mino hna an nun ah Thawngṭha biatak hi kan fale hna, kan mino hna an nun ah hin lut lakin kan chim, kan phuan, kan cawnpiak hna hi a biapi ngaingai ko rua ti hi chim ka duhmi si. Cucaah cun nihin ah hin thawngṭha maw nunphung tiah question mark in ka tuah tikah kha thawngṭha le nunphung lakah khan pakhat chingchang kha kan i thim lai ti kha ka ti duhnak a si lo. Zei hi dah pakhatnak ah kan chiah lai i zei hi dah biapi deuh ah kan chiah lai ti hi nihin ah chim ka duhmi a si. Caan tampi ahcun Khrihfabu kan sinak le kan miphun sinak ah hin kan i hngalh lo karah thawngṭha biataknak nakin kan miphun asilole kan nunphung asilole kan peng le kan tlang kan timi le khua le mah le hoih timi hi biapi deuh le pakhatnak ah kan chiah caan a um tawn rua tiah ka ruah. Cucaah cun nihin ah hin thawngṭha maw nunphung tiah kan ti tikah thawngṭha hi a pakhatnak ah biapi ah kan chia i cuticun kan nunphung zong hi kan kilven le kan dirkamh hi Khrihfabu zumtu hna kan ṭuanvo a si ko lo maw ti hi chim ka duhmi a si. Hiti pumpak sin le naihniam deuh sin ahcun ka chim tawnmi a um i kan hawile a simi hna kanmah hlan i kum 50 kum 70 ah a rak phan cangmi hna Korea pawl, Tuluk pawl, Vietnam pawl he kan i kom i kan ṭhut kan dirṭi tikah siaherh ngai an kan chimh tawnmi nihin nihin i ka chimmi hi a ka ruahter ngai vemi a si. Annih nih an timi cu nan Khrihfabu a hmunh ding, a feh ding le nan fale mino hna nan tlaih khawh hna ding ahcun thawngṭha hi pakhatnak ah nan chiah a hau tiah an ti. Kanmah kan rak phanh ka kan nunphung kan ti kanmah te lawng in Mirang nih ethnic enclave tiah an ti i kanmah miphun lawng kanmah te lawng hi kanmah khor chungah kanmah kawm kan i ser i khua kan rak sak tikah cu chungah cun nu le pa le upa first generation kan timi nih hin second generation pawl kha kan hruai hna i kan uk hna i Khrihfabu chungah kan mino pawl kha a leng ah le nunphung nganpi miphun nganpi lakah an va tlonlen khua an va sak tikah kanmah sinah hin an i tlumtla ṭung lo i cun kannih nih hin thawngṭha kha biapi ah kan rak chia lo i pakhatnak ah kan rak chia lo i kanmah miphun humhimnak le nunphung kilvennak kha biapi ah kan chiah tikah kan fale mino hna tampi hi Khrihfabu in an tlau tiah an ti. Cucu cauk zong an ṭial i silent exodus tiah an ti i dai tein Khrihfabu chungin a chuakmi mino tampi kan hawikom miphun Tuluk le Korea pawl nih hin an rak ton cangmi a um. I cucaah cun nihin ah hin Khrih thawngṭha biatak hi pakhatnak ah kan chia i cu thawngṭha biatak cu kan fanu le fapa le hna sinah fel te i kan chimh kan cawnpiak hna a si ahcun kan nunphung kilvennak kan miphun dirkamhnak le kilvennak hi kan tuah khawh dingmi a si ko lo maw ti hi vun ruah ding ah sawm kaan duhmi hna a si. Kan nunphung lakah hin zeidah kan kilven lai timi hi atu i kan thilthuam le zeidang kan phung kan lam ti bantuk hi chim hau lo bantuk a si. Khrihfabu ah hin zei kan ti lai kan i ceih tawnmi le Laimi nih kan i buaipi tawnmi cu kan fale hna mino hna Pathian biatak kan chimh kan cawnpiak hna tikah zeitindah kan cawnpiak hna lai timi biahalnak a si. 2022 ah khan CE department i rian kan ṭuanṭi lio ah workshop kan rak tuah. Cu i kan rak i ceihmi cu kan fale pawl an sining kan zoh. Tangcheu kindergarten an kai, high school an kai tiangah Sunday school classroom ah zarhpi fatin te cawnpiak an si tikah Laiholh i cawnpiakmi kha zakhat a 50 a thei lomi an tam tuk. Pathian biatak chimh ding ah khan an lungfiang lak i Laiholh chimh ding ah hin kan fale nih hin Laiholh an chuahkehnak nu le pa holh hi a thiam lomi an tam ngaingai. Cu tikah cun zeipaoh si hmanh ah thawngṭha biatak hi an chungah a luh khawh i an nun ah hin thlaici bantukin a keuh khawh ding ahcun an lung a fianmi holh hi cu kan hman a hau ko ti kha kan rak ti. Mirang holh telh ding in Mirang holh hman ding hi khi zei kan ti lai official bantukin Sunday school ah hin 2022 thawk in khan rak hman a si. I cuti ka ti tikah Khrihfabu nih hin Laiholh kan hmang lai lo ti kha si loin Sunday school zongah Laiholh kan hmang lai lo ti kha si loin kan fale nih an thiammi an theihmi holh phundang in kan chim ahcun hika i kan fale a chuak i a ṭhangmi hi annih i an nunphung nunphung chungah aa tel kan timi cu holh a si caah annih an nunphung cu an holh ah hin mirang holh kha si. Cucaah cun cu thawngṭha cu an nunnak ah thlaici kan tuh khawh nakhnga ding caah anmah i an i fianmi holh hi kan hman a hau ko, kan telh a hau ko tiah ti si i cuticun a si khawh chungin Pathian biatak chimh cawnpiaknak ding caah Mirang holh hi telh a si. Nu le pa cheukhat lungtling lomi nan um ko lai, a fiang ko. I sihmanhsehlaw hika zawn ah hin cu nunphung kilvennak ah cun Khrihfabu ṭuanvo kan ti tikah Khrihfabu chungah hin tahchunhnak ah mino Sunday school kan timi i an ṭuanvo hi zeizat dah a si? A ṭhen khin ṭhen siseh law kan fale hna nih cu nunphung kilvennak ding caah cu kan holh cu an thiam khawh nakhnga ding caah ṭuanvo a ngeimi hi nu le pa inn i nu le pa kan si deuh hnga lo maw ti hi chim zong chim tawn lengmang mi si. Cucaah cun kan nunphung kilvennak ding caah hin inn ah nu le pa hi ṭuanvo nganpi kan ngei i Khrihfabu he kan i bawmh i Khrihfabu he thazaang kan chuahṭi a si si ahcun cucu kan nunphung kilvennak caah a si ti hi vun chim ka duhmi si. Thawngṭha hi pakhatnak ah kan chiah i cuticun kan nunphung kilven ding hi kan i zuam a si si ahcun a pahnih in kan kemh khawh lai ti hi nihin ah chim ka duhmi si. Ka bia ka vun funter hmanh lai. Deuteronomy a ngan paruk chungah khin Moses nih a miphun Israel mi hna sinah bia a cahmi hna cu Israel mi Bawipa hi pakhat lawnglawng a si. Cu Pathian pakhat lawnglawng a simi cu na nunnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai tiah a ti. Cu Pathian pakhat lawng a si timi cu na fanu na fapale hna sinah na chimh na cawnpiak hna lai tiah a ti. Joshua ngan 24 a hme 14 hleinga kan zoh sisi ahcun Joshua nih a donghnak ah a miphun hna sinah bia a cahmi hna cu tiva khat lei ral i pupa nan pupa hna an biakmi Pathian maw asilole hi Amor mi hna i an biakmi Pathian dah nan biak lai nihin ah i thim u sihmanhsehlaw kei le ka innchungkhar nih cun Pathian kha kan biak lai tiah a ti. Jesuh Khrih zong nih a timi cu Matthai paruk chungah khin zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh ah chia u law thil dang vialte zong hi aan pek ko hna lai tiah a ti. I cucaah cun nihin ah thawngṭha maw nunphung dah tiah kan ti tikah pakhat chingchang i thim kha si loin a pahnih i kan kalpi khawhnak hnga ding caah kan nunphung kan kilven a herh tluk in thawngṭha hi pakhatnak ah kan chiah a biapi. Kan nunphung kan thlau lonak ding ca le kan kilven khawhnak hnga ding caah asilole nunphung hi kan thilthuam siseh, kan holh le siseh, kan ca siseh, kan humhim i kan kilven kan kilven duh a si si ahcun kan fale sinah hin Pathian biatak chim phuan kha pakhatnak ah kan chiah a biapi ti hi nihin ah sawm kan duhmi hna si. Thawngṭha fek tein kan i tlaih lai i kan fale sinah kan chim kan phuan a si si ahcun kan nunphung kilvennak le hi thawngṭha a pahnih in hin tlaih khawh ding a si. Khakha a pakhatnak le a pahnihnak kha a hnumai kan thlen a si si ahcun Khrihfabu zeican dah kan nguh lai timi ah hin biahalnak nganpi um kho. Thawngṭha hi zeican dah kan i tlaih khawh lai ti hi biahalnak nganpi a um khawh caah cucu nihin ah thawngṭha maw nunphung tiah kan ti tikah thawngṭha pakhatnak ah chia hna usih kan nunphung kilvennak ding caah thawngṭha hi a kan bawmtu siseh ti hi nihin ah sawm kan duhmi hna si. A ṭhami um ahcun Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Hmasabik ah ICBC Nunphung le Zatlang Committee camhmannak caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun pahnihnak ah keimah zong Nunphung Zatlang Committee aiawh in kan rianṭuannak tawite report peknak caan ṭha ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat. I kan rianṭuannak hi PowerPoint kha kan farnak tein. E hmanthlak kha na kan thapiak ta kho hnga maw? Okay. E 2024-25 Nunphung Zatlang Committee rianṭuantu hi minung 12 kan si. E a kan zohkhentu hi Reverend Dr. Hrang Hlei a si. E first roll a cung a cung a cung bik hi keimah Than Htun Man chairman ka si. A lai khi Pu Rung Elian a si, vice chairman si. I cun a chang khi Pu Bawi Thang a si, kan ngun ken si. I a hriam bik khi Pi Nancy Chin Sung a si. I kan secretary si. I a lai second roll i angkirang khi Pu Tin Hrang a si. Cun a chang khi Pi Sui Tin Tial a si. Cung a lai hi tunai i thawhlawm ca thlacamtu Pu Phun Sung kha si. Cun a vun changtu khi Siamah Maria Ni Pangpar si i a hriam bik khi Pu Cum Van Thong si. Cung a tang bik kehlei khi Pu Michael Putin a si. Cung a lai khi Pu Zung Ceu Bik a si i a hriang bik khi Pu Tluang Uk si. Committee minung 12 kan si. Zohkhentu Pastor Reverend Hrang Hlei a si. I kan cawlcannak kha a tawi khawh chungin kan vun kal lai caah khan Laica cawnnak kan tuah kho. July thla thla ni riat in ni 12 kan fale Laica cawnnak kha ninga chung kan tuai. Kan fale Laica cawngmi hi an ṭhahnem ngai. Kum khat hnu kum khat in kan fale Laica cawmmi hi kan kai thluahmah i zarkhat chung kan tuah i kanmah rianṭuantu zong cat loin kan i pe kho. Cun bawmtu siasiama te teacher kha minung pariat an si i tlamtling tein Laica cawnnak zong kan tuah kho i kanmah zong kan i lawm ngai. A cawmmi kan fale zong an i lum hui ngai. Cun October 25 ah khan thlaithar ICBC nih kan rak tuah bal lomi US zong ah Chin miphun Khrihfa mi nih an tuah ka thei bal rih lo a voikhatnak hi ICBC kan si lai tiah ka zumh. Cucu Pathian lamhruainak thawngin thlaithar kha October 25 ah sunglawi ngai in maka hin kan rak chuahpi i kan tuah kho. Maka lunglawmhnak toite chim ka duhmi cu Pathian nih dum tuah khawhnak caan ṭha an pek hna i nan thlai te nan rak chuahpi cio dih tikah mah khakha Khrihfa mi kan sinak Laimi phun kan sinak nun kan i hrawmnak cu mah thlaithar nan ra put cio mi ah khan a lan khun i committee aiawh in lunglawmnak tampi kan ngei. I hmaikum zongah Pathian nih lam kan hruai seh tuah khawh kan i zuam rih lai. Cun Nizan i pakhat nizan ah khan nan hmuh bantuk khan culture day cu kan tuah. I maka ah hin kan i lawmh khunmi cu pabu rethei kan in fialmi hna committee ministry nan dihlak cungah kan i lawm tuk. A bik in pabu kha ningani in nizan zan 8 tiang manh lo ngai in sathluah kan tuah piak i a rami vialte ei lo in ahohmanh kan ṭin lo. Cu lengah a hleimi zong kha aa ṭimpi mi tampi kan um i pa bu kan pa le pu chairman pu Tin Tong le secretary pu Alex pa anmah pahnih ṭhithruainak thawng in a si. Committee pa bu nan cungah kan i lawm. Cu lawng si loin media ministry cungah kan i lawm, Pu Ro Cung ṭhithruainak in siseh, cun mino ministry cungah siseh, CE ministry committee le ministry dihlak a kan telpitu, a kan bonchantu, a kan zuanhnawhtu nan dihlak cungah lunglawmhnak kan chim. I cu lawng si lo mipi a rami vialte nan dihlak cungah kan i lawm. I nunphung zatlang nih kan i timhtuahmi hi i plan nin cu ngei ko selaw na mipi nan rat ṭung lo cun pakpalong si ko. Cucaah cun kum khat voi khat ICBC nih calendar event puai pakhat nganpi kan i sermi kan miphun sinak lanternak, kan nunphung, kan culture hmuhsaknak, kan laithuam, kan lam, kan ca, kan holh kilvennak kan sunghsak ni ah hin mipi vialte zong nih hmailei zong ah tha pe chin ko hna usih ti kha kan vun sawm chih duh hna. Cu lawng si loin kan cawlcannak ah Khrihfabu nih ngaihchiatnak kan tong can ah thihnem rawl kha kanmah le sithawh tawk in nungphung zatlang nih thihnem rawl kan pek kho. Cu lawng si loin kan Khrihfabu chungah Malaysia in maw, Thailand in maw, India lei in maw, refugee in kan sin te an rak phan i kan Khrihfabu ah member te an la i ICBC ah nun an i hrawm ve i cuticun ICBC ah nun aa hrawmmi hna miphan thar hna caah kuttlaihnak te kan tuah i cucu ICBC nungphung tlang nih facang bekkhat te le chiti langkhat hme te khi kan i put i an inn te ah thlacamnak he kuttlaihnak kan tuah kho. Cun atu a ra laimi November tari ah khin lai kan Lai nunphung kong seminar tuah kan i tinh. Cucu Pathian nih lam kan hruai selaw hika ah a lai zong ah thunthannak zong kan von tuah te lai i kan miphun sinak kan nunphung hi kanmah mino hika a ṭhammi siseh nu le pa cheukhat hrim nih a thei lomi kan tampi. Mah caah cun maka seminar ah khin chuah khawh ding zong in timtuahnak rak kan ngei piak cio te u ti kha hlangkan tein theihternak tlawmpal te ka vun tuah duh. I a donnak ah kan cawlcannak cu mah kha si i a donnak ah chim ka duhmi cu kannih Chin miphun hi Kan nunphung hi Pathian nih a kan pekmi a si. American mission pawl nih an rak mission rian an rak ṭuan i niam tuk in an rak kan hmuh. Niam tuk in an rak kan hmuh caah kan lam le kan kan lam te hna, kan culture te hna Khrihfa phung ah an kan luhpi tikah thil ṭhalo ah an rak ruah. Zu an rak dingmi Lawki chan nih zu an rak dinmi kha kan lawki sinak Khrihfa phung kan rak si hlan a si e. Asinain kan lam le kan thuam te pawl hi thil ṭhalo an rak hmuh dih. Hi zeidah ka chim duh ti ahcun Pathian nih miphun pakhat ah a rak kan ser ciami kan si. Hi Pathian nih kan miphun sinak Pathian nih kan thlua a kan chuahmi sport kan ngei, ca kan ngei. Mah ca cun zeidah chim ka duh ti ahcun mi hi kan sinak te hi hi ka ram kan phak hnu zongah zeitik hmanh ah thlau loin zeitindah kan kilven lai timi hi kan Khrihfabu zong nih tha pe u sih. Cun a donghnak ah chim ka duhmi cu a donghnak bik kan mission siangbawipa Johnson siangbawipa nih zeidah a chim ti ahcun a khualtlawnnak ah pakhat aa lawmh ngaimi ca a ṭialmi ah ka hmuhmi cu Laimi nih an sunsak bikmi le rawl thil ah an i chiahmi cawnnak puan kha laksawng ah an rak ka ṭhenh ti. Cucu cawnnak puan cu Laimi nu nih thlaruk chung an rak tahmi an miphun ah hnelhchunnak puan a sunglawi tuk in an rak chiahmi laksawng ka co a ti. Cucu nihin ah hlan ahcun kan rak ngaih kho lo. Thil thil rosung a si. Asinain Pathian lamhruainak thawn tu ahcun ha paoh nih kan ngaih kho. I Pathian kan thanṭhat. Cu lawng si loin ka duh lo ngaimi pakhat cu kanmah le kanmah i kan kan i nam ne rua ka timi cu Laimi Chin State in a chuakmi cu zu palang lawng a chuak tiah hla an rak ṭial. A si lo. Pathian vel neihnak thawngin a si lo. Chin miphun hi Pathian a dawtmi kan si. Pathian a zummi kan si. Zu a dingmi kan si lo, sa eimi kan si lo. Pathian nih a kan dawt caah atu ahcun ramkip ah Pathian nih kan thil kan thuam hi a phakter dih. Zeitluk in man sunglawi dah a si. Pathian sinah i lawm ko usih. Kan rianṭuannak tuite kan pekmi chungin siseh, ka kha kan nih kan betchatmi sin cungah Pathian nih kan cohlan piak seh law, Pathian nih kan umpi ko seh. ICBC Pathian nih thlua chuah chin ko seh. Tampi ka lawm. ti ding in kan sawm hna. Nihin kan rel dingmi cu Biathlam a ngan 19 a hme pakhat in pahra tiang a si lai. Kan dihlak rel ṭi hna sih. Cu hnu ah cun vancung i a ummi mibu nganpi aw thawng bantuk ka theih i Pathian cu thangṭhat ko u. Khamhnak le sunparnak le lianngannak cu kan Pathian ta a bia ceihmi cu ding te le hmaan tein a ceih. Vawlei a hornak in a thurhnawmtertu hlawhhlangnu milianngan nu kha sual an phawt cang. Pathian sal kha a thah hna caah Pathian nih dan a tat cang, a ti. Cun an au ṭhan i, Pathian cu thangṭhat ko u. Khualipi khanghnak meikhu cu zungzal in zungzal tiang a kai ko. Upa 24 hna le saram nung pali hna nih an ummi bawi ṭhutdan cungah a ṭhumi Pathian kha an biak i, Amen, Pathian cu thangṭhat ko u, an ti. Cun bawi ṭhutdan aw pakhat a rung thang i kan Pathian sal vialte hna le mi vialte hna le amah a ṭihmi vialte hna a hme a ngan in kan Pathian cu thangṭhat tuah u, a ti. Cun mibu nganpi aw bantuk, tisor nganpi thawng bantuk, khuari thawng bantuk a simi aw pakhat kha ka theih. Bawipa lianngannak kan Pathian cu siangpahrang a si kha thangṭhat ko u. I lawm u sih law i nuam u sih, a lianngannak cu ṭhat u sih. Zeicahtiah Tuufa nupi ṭhit caan cu a phan cang i a ṭhit laimi ngaknu cu a tim cang. Aa thawmhnak dingah puan hmangṭhia a thiang i a cer in a cermi kha pek a si cang, an ti. Puan hmangṭhia cu Pathian mi hna nih ding tein rianṭuanmi kha a si. Cun vancungmi nih cun a thawh i, Mah hihi ṭial tuah: Tuufa nupi ṭhitnak puai i sawmmi hna cu milunglawm an si dah ti. Cun vancungmi nih cun, Hi bia hi Pathian bia ngaingai an si, a ti fawn. Amah biak awkah a kehram ah ka bawk, sihmanhsehlaw aa thawh i, Bawk hlah, keimah zong nangmah bantukin Pathian sal ka si ve. Jesuh nih a puanmi biatak aa tlaihmi nan unau hna lak i pakhat ka si ve. Pathian tu bia hna a ti. Profet hna kha lungthawhnak a pe tawn cu Jesuh nih a phuanmi biatak kha a si. Pathian nih a bia thluachuah in pek piak ko seh. Hla kan van sak deuh hlan te thawngthanh awk pakhat kan van ngeihmi mino upa lei in zanlei pumh dih le cangka te khan kan pastor te lawmhpinak hla le cun kan kan pa Reverend Dr. Hre Kio arthin tuhnak hla kha cawn a si lai ca khan Khrihfabu a siaherhmi paohpaoh a hlei in mino kha pumh dih in van tang ta te ulaw timi kha van in sawm kan in duh hna. Chuncaw nan u le nih an in timhtuah piak hna chuncaw kong ah khan buai bai lo tein khan mah ti nan lai thil ning tein khan kan zapi te van tan ding kha ka van in sawm hna. Kan zapi tein thangṭhatnak le thiang sa ding kan dir hna lai. Ram lai tlang tiva a tam pangpar a tam fing le tlang kip ah an naw cio in. Hring fang voi fang thli nih a hran hran thong lawi thong lawmhnak in hla kan sa lai mi vialte vanram ah ṭian na pau khua vialte Maw Laitlang keimah caah na ṭha ngai ve ko maw kan khua. An sang kan umnak zil ni leng na dai ziar mar in Caan sau chuak hmanhseh Lairam hin ka nuam zungzal ko. Lawmhnak in hla kan sa lai mi vialte. Vanram ah ṭian na pau khua vialte. Maw Laitlang keimah caah na ṭha ngai ve ko maw kan khua. Ram nuam tlawng hmanh ning maw thil chial ten lang lai pei tin. Khoi maw lai khua kha lunglen in ka ngai riangmang tawn. Lawmhnak in hla kan sa lai mi vialte. Vanram ah ṭian na pau khua vialte. Maw Laitlang keimah caah na ṭha ngai ve ko maw kan khua. Ṭhu hna lai. Nihin cu thlathar a si bantukin October thla ah a chuakmi vialte nan umnak hmun tein von dir ta dingin ka von in sawm hna. October thla i chuahcam a tuakmi vialte. Kan i lawm, kan dihlak ten happy birthday tiah lawmhpi cio hna usih kut zapei bengnak in. Kan i lawm, happy birthday tiah nan kut kan in tlaih hna. Pathian in chuah in chuah hna seh. Cun October thla aa ṭhiummi vialte nan umnak hmun tein dir cio dingin ka von in sawm hna. October thla aa ṭhiummi vialte. Kan i lawm, happy anniversary tiah kutbeknak kan lawmhpi cio hna usih. Kan i lawm, Pathian nih thlua in chuah hna seh. Happy anniversary tiah nan kut kan in tlaih hna. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam lai. Sertu Bawipa kan Pathian, hi na thawhṭhan ni sunglawi damte kan phanh hi phanh ding kan si ca le kan i tlak caah si loin nangmah nih na kan dawtnak le na kan zaangfahnak ruang a si caah na cungah kan i lawm. Hi na thawhṭhan ni sunglawi ah na fale hi zat na biakinn thiang chungah kan ra i nangmah thangṭhat ding le upat pek ding le na thawngṭha hrawmṭi dingin a rami lawngte kan si. Nihin i kan tuahser ciami vialte zongah nangmah naa phuan lam na kan hruai kan hmuh tikah na cungah kan i lawm hringhran ko. Hi ICBC na Khrihfabu hi nangmah nih na dirh i nihin ni tiang a hruaitu na si. Na cungah kan i lawm. Hmai le kalnak hnga lamthluan vialte zong nangmah nih hruai zungzal ko tiah nangmah kut ah kan in pek. Bawipa Pathian, atu October thla ah chuahcam a tuakmi vialte hna zong nangmah nih thlua na chuah hna i dam le lawm tein an chuah thla ni le caan na phanhter hna bantukin Bawipa Khrihfabu nih Happy Birthday tiah a kut benghnak in kan lawmhpi mi hna hi an caah thluachuahnak ah canter law lamhruai ko hna tiah thla kan cam. Taksa lei in ṭhawnnak thluachuah, damnak thluachuah pe hna, thlarau lei ṭhawnnak thluachuah zong pe hna law cuti te cu nifate an tlonlennak le an rianṭuannak le an tuahṭuanmi kip cio ah thluachuahnak a lamhruai ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian cu lawng si loin hi thlathar ah anniversary Bawipa Pathian aa ṭhi-ummi vialte hna an dihlak ca zongah thla kan cam. Nangmah nih lunglawm tein Bawipa Pathian ṭhitum ni le thla cam tuak kho ding in lam na hruai hna ca zongah kan i lawm. Nangmah nih umpi hna. Khrihfabu nih happy anniversary tiah kutbenghnak in kan lawmhpi mi hna hi an ca thluachuahnak ah canter hram law Bawipa dirpi ko hna tiah thla kan cam. Chungkhar ah nupi ṭha siter zungzal ko hna. Fale nih upat awk a tlakmi nupa si hna seh law, fale nih bochanmi nupa si hna seh law, nangmah minung le thawngṭha sining cu chungkhar ah nifate an nunnak ah an nunnak hmang in siseh, an bia le an holh an zeizong vialte hmang in siseh, fale cah thawngṭha a karhtertu nupa ṭha a canter ko hna tiah thla kan cam. An chungkhar cio ah na mithmai cio dawh tlanter ko tiah kan i nawl. Bawipa taksa lei ṭhawnnak damnak, thinlung damnak le thlarau lei ṭhawnnak thluachuah zong nangmah nih chap hna law nifate an nunnak ah hlawhtlinnak lawmhnak kha hruai cio sawh hna tiah kan i nawl ko. Culawng silo hi Khrihfabu chungah Bawipa hruaitu ṭhaṭha na kan peknak cungah kan i lawm. Kan pale nih an kan hruaipi, an kan kalpinak cungah hin nangmah lamhruainak um seh law nifate hi Khrihfabu hruaitu vialte hna zong nangmah nih lungṭhawnnak Bawipa Pathian daihnak lawmhnak hi hi Khrihfabu caah khua an khan lai a remmi vialte cung nangmah thluachuahnak he Bawipa Pathian a kan hruaitu an si zungzal khawh nakhnga Bawipa fimnak damnak ṭhawnnak thluachuah nangmah nih chap zungzal ko hna ti thla kan cam. Hi Khrihfabu chung zongah Bawipa chungtel dihlak an dihlak ca zongah thla kan cam. An rianṭuannak kip cio ah hlawhtlinnak pe hna, an umkal an chuah luhnak kip cio ah na himnak nangmah si zungzal ko. Mino tampi thluachuah na kan pek kan i lawm. Mino kan fale vialte hna zong nih hin an no lio caan, an i dawh lio caan hi nangmah ca aa dawhmi si ko hna seh. Nangmah thangṭhatnak ca an par an i dawhnak iang a hmang zungzaltu si ko hna seh tiah Bawipa nangmah kut ah kan in chanh hna. An thinlung dihlak, an nunnak chung dihlak ah Thlarau Thiang na rianṭuannak hi nifate an nunnak cu nangmah nih hmang zungzal ko hna tiah kan i nawl. Cun Bawipa Pathian atu ah Sunday school a cawng liomi fanu fapa tampi na kan peknak cung zongah kan i lawm. Bawipa sia siamah te nih an cawnpiakmi hna na bia hi an nunnak ah thlaici ṭha khohtertu Thlarau Thiang nangmah na si bantukin an cawnmi te an theihmi te hi an nunnak caah nangmah lei kap ah lamhruaitu ṭha a si zungzal nakhnga nangmah nih hmang ko hna. Cawnpiaktu sia siamah te zong fimnak damnak ṭhawnnak thluachuah kan pek piak hna tiah thla kan cam. Mino vialte si hna seh, kan fale vialte zong si hna seh, Bawipa Pathian sualnak lam a kalmi si loin nangmah an in thim ruangah nangmah duhnak lam hoi in a ṭhang lianmi an si zungzal nakhnga ding caah siseh, cun hi kan fale kan naule chung hin Bawipa Pathian bochan awk a tlakmi hruaitu ṭha ṭha tampi kan pe ko. Hmailei ah Bawipa a kan hruaitu ṭha ṭha an si lawng si loin miphun le ram ca hrimhrim zong a thluachuah a phortu kan fale kan naule tampi hi Khrihfabu chung nangmah nih kan chuahter law thla lam kan hruai law Bawipa kan fale vialte an nun lam ah nangmah nih hruai ko hna tiah thla kan cam. Lai miphun zong Bawipa Pathian America ram ah hmun dang ka kip ah na kan phanhter bantukin Bawipa Laimi cu nangmah aan bochanmi le nangmah fale kan si kan i ti caah nangmah zong na kan theihmi kan si. Kan pawngkam kan kiangkap caah lurit hnahnawhnak a chuahpitu si loin Bawipa Pathian pawngkam caah thluachuah a phortu kan sinak hnga ding caah Joseph cu Bawipa Egypt chungkhar caah thluachuah na pek bantukin kannih zong Joseph zaka ah Bawipa Pathian Laimi kan hmang law pawngkam vialte caah thluachuah a phortu kan si khawh nakhnga kan nun hi nangmah nih thar kan chuah law nangmah duhnak lam ah kan kal khawh nakhnga kan nun hi kan mer law Bawipa nangmah nih kan nun hi mawng law cuticun kan hruai ko tiah na sin ah thla kan cam. Kan umnak kip cio ah nangmah nih lam kan hruai cio sawh tiah kan i nawl. Culawng silo Bawipa Pathian hi Khrihfabu chungah kumkhua lei upa nu le pa pi le pu na kan pek caah kan i lawm. Hi kan pi le kan pu kan nu le kan pa le hna zong hi ngandam thluachuah ṭhawnnak thluachuah damnak kan pek piak hna law tu le fa vialte ca lawng si loin Khrihfabu le miphun caah thla a cam khomi an si i an thlacamnak aw zong nangmah nih na theih cuti te cun thluachuah kan phorhtu thluachuah tidong ah nangmah nih kan serpiak hram sawh hna tiah na sinah thla kan cam. Lianngan bik kan Pathian atu ah hin ICBC Khrihfabu chungin state dang ah ummi hna pawcawmnak ruah le Bawipa zei kong ah a ummi hna an ca zong thla kan cam. An umnak hmun kip cio ah nangmah nih ngandam thluachuah pe hna law an rianṭuannak kip cio le an i tinhmi kip cio hlawhtling tein thluachuahnak he kar an hlan ciahmah khawh nakhnga ding ca zongah nangmah nih umpi hna law an umnak hmun ah thlarau in leng ko hna tiah thla kan cam. Taksa lei ṭhawnnak damnak thluachuah nangmah nih kilveng ko hna tiah kan i nawl. Sertu kan Pathian atu ah hin hi Khrihfabu chungah hmun dang le ka dang zong a kan tlawngmi an um caah Bawipa an cah thla kan cam. Bawipa Pathian an khual lam tluanter law cuti te cun hika hmun an kan tlawn lio ah an lungduh ning tein caan an hman khawh dih hnu zongah caan a phanh tikah an umnak hmun kip cio ah chungkhar le Khrihfabu he an i ton ṭhan khawh cio nakhnga ding ca zongah khual a kan lengmi a kan pupimi dihlak ca zongah thla kan cam. Nangmah nih hruai hna law ngandam lawmhnak he dirpi ko hna tiah kan i nawl. Cun Bawipa atu ah hin America ram hruaitu thimnak zong Bawipa a nai cuahmah cang. Hi ram cu nangmah nih Bawipa na theih bantukin na bia i tlaih in na bia i tlaih in biakamnak he dirhmi ram a rak si bantukin atu ah Bawipa hi ram nih hin na bia he an i hlat sual nak hnga lo, hi ram hruaitu hna nih na bia an hlonh sual nak hnga lo, Bawipa Pathian na bia i tlaih in an i kammi ning tein nangmah hmai ah Bawipa vawleipi hmai ah hruaitu ṭha kan herh. Nangmah nih hi ram hi cu bantuk hruaitu ṭha cu kan thim piak law Bawipa Pathian hmai ah hi nangmah min tlaih le na bia tlaih in hruaitu ṭha an si zungzal nak hnga zong nangmah nih Bawipa mipi thinlung ah an thimmi vialte an tuahsermi vialte cungah nangmah hnatlaknak zong siter ko ti zong na sin ah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan kaltakmi kan ram ca zong ah thla kan cam. Atu ah kan Lairam cu Bawipa Pathian ral a thawh caah Bawipa Pathian mitthli tla in kan um i Bawipa ngaihchia in kan um ko. Nizan ti ni zong thawng kan theih tikah Bawipa Pathian kan fale kan naule nih ram luatnak ding caah nunnak a pemi tampi an um, an tlawm ti lo. Bawipa hi kan harnak hi nangmah nih kan theihpiak law lam pakhatkhat talin Bawipa Pathian kan ram nih luatnak a hmuh khawh nakhnga ding caah thil pakhatkhat talin Bawipa kan ram nih teinak kan hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih kan khanpiak hram law kan zaangfah ko cang tiah na sinah thla kan cam. Ralkap nawlngeitu te thinlung zong a nemtertu nangmah na si. Faro siangpahrang pa lungkhawngmi zong kha ti bantuk a nemtertu nangmah na sinak kan in bochan ko. Bawipa Kawl ralkap lei si hna seh, Bawipa mipi lei zong kan si ah nangmah thlarau nih kan remh chun law cuti cun kan ram hmun khat ah a sersiam ṭhantu zong kan si khawh nakhnga a si kho lomi chungin a siter khotu Pathian na sinak i phuang hram ko law kan zaangfah ko cang tiah na sinah kan in pek. Nangmah nih kan zaangfah law kan aunak aw kan copiak ko sawh tiah kan in nawl ko. Maw Bawipa kan Pathian, kan ti khawhmi pakhat hmanh um lo, nangmah kut chungah zeizong vialte kan in pek dih. Atu zongah Bawipa hika hmun a phanmi vialte zong na fale hi Bawipa kan aunak aw nang nih kan copiak hram ko sawh, kan sining bantuk in nang nih kan co ko. Cun hmaizarh zongah hika hmun ah nangmah an thangṭhat khotu kan si ṭhan khawh nakhnga kan zeizong dihlak nang kut ah kan in pek i tluang tein nangmah he kar hlang tu kan si nakhnga zong kan zaangfah ko. Cun nihin ah Bawipa Pathian pulpit a ṭap a kan ṭap piaktu hna an ca thla kan cam. Bawipa Pathian chanchan nu le pa nih an dawtmi an pi siseh, Bawipa chanchan a nau siseh, chuahcam tuak lunglawmhnak caah nangmah an in pekmi a si. Cucaah hi an i lawmhnak hi nangmah an in pekmi si bantukin nangmah nih copiak hna law Bawipa hmailei an kar hlannak ah chungkhar hna nih a petu hna siseh, chuahcam an tuakpiakmi lawmhnak an pekpiakmi hna an dawtmi si hna seh, na thluachuahnak hi nifate Bawipa lam hruai hna law dirpi zungzal ko hna ti an caah thla kan cam. Nangmah sinah lawmhnak a chim khotu an si caah Bawipa hi lunglawmhnak hi nangmah nih copiak hna law thluachuahnak te dong bantukin an nun ah luanter ko tiah kan i nawl. Culawng silo Khrihfabu chungah luancia caan kan zoh tikah Bawipa ngaihchia lileng ummi hna, dawtmi nih Bawipa taksa sinak in a liamtakmi hna minung tampi an um. Cu vialte hna zong Bawipa Pathian nangmah nih an ngaihchiat lio caan ah Bawipa hnem ko hna law an thader lio caan ah ṭhawnnak nangmah nih pe ko hna tiah kan in nawl ko. Khrihfabu min te zong in Bawipa an tuarmi kan hrawmpi hna i Bawipa thla kan campimi hna zong nangmah nih thluachuah law hi hnu kar an hlan lainak zong ah cucu an thazaang ah nangmah nih canter hram sawh ko ti zong nangmah sinah bawmhal buin thla kan cam. Na sin i kan aunak kan chimmi kan relmi vialte hi Bawipa nangmah nih na duhning bantukin a tlin khawh nakhnga ding caah thihnak na kan khamhnak kan Bawipa Jesuh Khrih min thiang bochan in sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin cu nunphung zatlang Sunday si kan i lawm ngai. Nizan nan tuahmi zong kan i lawm ngai te. Kan Khrihfabu hi ministry kip in, committee kip in rianṭuan ṭuanvo a ngeimi vialte le thazaang petu vialte kan ṭhangcho ngai tiah ka hmuh i kaa lawm tuk hringhran. Nifatin tluk in kan biakinn hi a busy. Zeital ma ca um zungzal. Ma kan ṭhangcho tinak si. Pakhat cio nan cungah kaa lawm. Bawipa zanriah kan hman lai i Kan hman hlan te ah ka van rel duhmi phung ka chim lai lo, ka rel ta lai. Isaiah nih a ṭialmi si. Profet Isaiah cu Bawi Jesuh chuah hlan kum 700 hrawng ah Israel mi sinah profet pakhat a si minthang. Bawi Jesuh Khrih kong a ṭial ko rua ti ruah awk tlak in a ṭial. Isaiah dal 50 le dal thum. Zeihmanh ah kan rak rel lo i kan rak hlawt. Ngaihchiatnak le nganfahnak kha a rak in hna. Ahohmanh nih a zoh hmanh kan rak zoh duh lo. Zei ah a rel in kan rak rel lo hrimhrim. Asinain zawtnak a inmi cu kanmah nih kan rak in hngami kha a si i nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hngami kha a si. Temhnak a inmi cu Pathian nih a cungah dantatnak a tluntermi tu kha a si. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i a tuknak vual in damnak kan hmu. Mah khakha Bawi Jesuh chuah hlan kum 700 hrawngah Prophet Isaiah nih rak chim cangmi si. Bawipa zanriah phu tiang sa siang siang pa le hrang cung hin rak ka bawm ta. Kan Bawipa nih a chimmi, a tuahmi kan rel ṭhan lai. Matai 26. Zanriah an ei lio ah cun Jesuh nih khan changreu kha lak i thla cam dih in a cheu i a zultu kha a pek hna. I lak u law ei u, hihi ka pum a si, tiah a ti. Cun hrai kha lak i Pathian sinah lawmhnak bia chim dih in annih cu a pek hna i, nan dihlak in ding u, hihi ka thi a si. Biakam fehternak thisen, sual ngaihthiamnak ca i mi tampi ca i thletmi thisen cu a si. Hihi kan chimh hna, ka Pa pennak chung nannih he a thar in ka din hlan ka din ṭhan hlan tiang hi mitsur hang hi ka ding ti lai lo, tiah a ti. Thlacam u. Bawipa kan Pathian, na kan dawt, a sang, a thuk, a kau, na fapa ngeihchun tiang na kan pek. Na kan dawt cia, kan ca i na fapa i na tuar zia hi a chim zong kan thiam lo, a ruah dih zong kan thiam lo. Na cungah kan i lawm ti vial hi kan chim khawhmi a si. Tu caan ah hin hmang u timi kan hmang lai. Kan Bawipa nih a kan fial caah kan hmang lai. Mitsur kan dinmi siseh, chang kan eimi siseh, nangmah nih nangmah thilri ah tuah law kannih kannih kan hman tikah thil thiang a si, Bawipa sin a ra tiah zumhnak he a hmang cio tu kan sinak hnga le kan Bawipa a inn tuar ruangah kan luat, a temhnak ruangah, an tuknak vual ruangah kan dam ti hi zumhnak he kan hmanter law nangmah he kan i pehtlaihnak a ṭhawn chinchin nakhnga Thlarau Thiang hrim in kan bawm ko. Kan sualnak vialte kan ngaithiamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Upa pawl kha ra ti lama. Kan Bawipa nih an zuar zan ah chang a lak i a cheu hnuah hi chang hi nan ca ka pekmi ka pum a si i lak u, ei u a ti hna. Cu bantukin Mitsurhang a lak i hi hrai hi nan ca ka thletmi thisen a si. Biakam thar fehternak sual ngaihthiam thisen a si. Lau la ding u a ti hna. Upa nih nan sin an rak ken lai i hmunkhat ah kan hmangṭi te lai. Ka sualnak zei in thiang lai, Jesuh thi lawngin a thiang ko. Zeidah a ka damter Khrihfabu chungtel si i changreu mitsur a co lomi nan um le nan kut rak thir law kan in pek ṭhan hna lai. Nan hmuh dih caah kan i lawm. Changreu caah thaka camnak kan tuah lai i changreu te kha van van lau law. Kan Bawipa nih hi changreu cu nan ca ka pekmi ka pum a si. Lau la ei u a ti bantukin hmunkhat ah thlacamnak he hmang ti u sih. Bawipa kan Pathian, na Fapa nih hi chang hi ka pum a si, i lak u law ei u a kan ti bantukin na min in kan hman. Nangmah nih a kan petu cu rong si ṭhan law, kan hman tik zongah nangmah nunnak na kan hrawm i nangmah taksa ei bantuk, nangmah thisen a ding bantuk kan si khawh nakhnga Thlarau Thianghlim in kan umpi in kan nunnak a kan sersiamtu thilri thiang ah cang ko seh. Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Misurhang te kha van la ṭhan u law. Hi hrai cu nan caah ka pekmi ka thisen, biakamnak thar fehternak, sual thlahnak thisen a si, a ti bantukin hmunkhat ah thlacamnak he hmang ṭi u sih. Bawipa kan Pathian, na Fapa nih hi hrai cu ka thisen in a si, biakam thar fehternak thisen, sual ngaihthiamnak thisen a si. Lau law ding u, a kan ti bantukin nangmah zumtu na fale nih kan din tikah nangmah nih kan umpi law, thil sunglawi ah canter law, nangmah mithmai zohthiamtu le na sinin ngaihthiamnak a co pengtu le Thlarau nih thazaang a pek zungzalmi fanu fapa kan nun chung vialte kan siter ko. Kan sinah aa pum kho lomi le harnak le zonzaihnak a tuarmi vialte ca zongah kan ngeihmi chawva te kan pek ṭhan lai. Hi zong hi kan cohlan piak. Khuamuihnak ah ceunak umnak hnga, hnabei donghnak umnak ah ruahchannak umnak hnga, sualnak nih tei i thil a ritmi hna an thil a zan khawh nakhnga na hmanmi chawva thiang ah cangter law a petu vialte hi na fanu fapa thiang ah kan canter ko. Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Harsatnak a tongmi hna caah phaisa kan khawt caan si lai. Bawipa nih a cang lo chung a rian ṭuan. Zarhkhat chung nan inn cio i khua nan saknak ah siseh, nan tlon nan lennak ah siseh, rian nan ṭuannak ah siseh, fim nan cawnnak ah siseh, Pathian nih nifate in hruai hna sehlaw, amah hnangamnak he, amah sin a rami damnak he Pathian nih in umpi cio ko hna seh. Hmaizarh ah kan i tong ṭhan lai. Kan dihlak tho in thluachuahnak hla sau siu. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan ca thi i a tho ṭhantu kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak le a kan daw zungzaltu kan Pa Pathian dawtnak le nunnak le ṭhawnnak hnangamnak kan petu Thiang Thlarau he i hawikomhnak cu hika rami fanu fapa nan dihlak cungah hin atu le zungzal in dongcat hin loin hmun camcin ko seh. Amen.